Ola bafethu namhlanje sowenzile into arithmetic sequence. Ndifuna senze exercise 1.1. Sikulanda kuthiwa makudetermine u-10th no-21st term kwezi arithmetic sequence zilandelayo. Siyayibona yokuqala ngu-A, then ndifuna uyibhale phansi le ngu-A, ubhale phansi nalo E, ubhale phansi nalo C. Ndifuna ukhetha ezingathi zihlukile. No-F umbhale phansi sozenza ezo ngoku kwividiyo eyi-1, then kulandele u-2 ndenze ezingo-2 uyazibona nazo, then ndilandele ndenze u-3 ndenze u-4 ndenze u-5 ndenze u-6 7 8 phana ndizozikhetha mhlawumbi ezindizidibanisa kwividiyo eyi-1. Okay, masiqale ngo-A. Le nto kuthiwa i-arithmetic sequence ne mashini ilahle nyhani ke le way, ilahle ngomatshi ke ihlala yodwa ephepheni, so khona into ubungayityi. So siqala ngo-A, sino-7 sino-10 sino-13 zii-terms zethu. So sineformula yethu ethi Tn is equal to A. U-A stands for first term, then sibe ne-open bracket, sibe no-n. U-n stands for number of terms, then u-D le nto i-common difference, yayibona. So apha sesiyibona uba i-first term yethu ngubani? Ngu-7. I-common difference yethu is equal to inani lesibini minus elokuqala, kuphume bani? U-3. So apha plus sifuna bani phaya? U-10th term, so soba no-10 apha -1. I-common difference yethu ngubani? U-3. So xa ucofa i-calculator yakho kophuma u-34. Phinde sifune bani? U-21. Sho ukuthi masifune i-21st term ne. So ziyafana, i-first term yethu ngu-7, yesibini u-n wethu ngubani? Bese u-21 -1, i-difference yethu seyinto eyi-1, yayibona? Ayitsala. So into eyenzekayo ngoku u-7 then u-3 then 1 minus ku-21 kushe ku-20, 20 times 3 u-60. So kuphume bani? U-67, yayibona? Ayitsali. U-A singigqibile, mashiye ku-B, kubani? U-C kuba eno-x ke sidemonstrate into eno-x ne 7x, sibone uba idilishwa njani na yona. I-sequence yethu yesibini ke le ka-6 plus 11x. Okay, sesibone u-A wethu nanku, then sifune u-D wethu. U-D wethu sithatha eli lo lesibini siminus lokuqala ne inani, sifumane i-common difference kwi-arithmetic sequence. Sayenzile nto ividiyo esixela umehluko between i-arithmetic ne-geometric, phana ngosafoko arithmetic ne. Okay, masiye. So into eyenzekayo ngoku siminus le, sithatha le yesibini siminus le yokuqala. Eyokuqala ithi 4 plus 7x ne. So into eyenzekayo le bracket siyivalile because i-times akuzo zoyi-2 ne. So siyayazi mos ithi rule ye-maths u-positive times negative iba ngu-negative, negative times negative iba ngu-positive, positive times positive iba ngu-positive. Okay, 5 ne plus 9x, then le bracket siyichithe sithi -1 lo times 4, then iphume -4, then -1 times plus positive 7 iphume -7x ne. Then le u-5 minus 4 kushiyeka 1, 9x minus 7x kushiyeka ile nto u-2x. And siyayazi after subtraction sithatha a-sign of a bigger number ne. Okay, so sesinayo ngoku-common difference sinayo A, so si-apply iformula yethu ne. So le nto sabe siyibhale kuqala iformula, sesiyibhala okokoko xesha lihamba ne. First term yethu ngubani? Ngu-4 plus 7x plus, then sibe ne-bracket yethu u-n siyamaba ngu-10 minus 1 apha, then i-difference yethu ngubani? 1 plus 2x. Okay, yabo ihleli yedwa ngu-1 plus 2x, sayibona ngoku. Okay,
so ke ngoku into eyenzekayo ngoku ile nto ilula. So ngu-4 plus 7x then 10, okay masithi 9 ne 9 because u-10 minus 1 9, so 9 times 1 koshiyeka u-9, then 9 times 2 x ibe ngubani, ibe ngu-18x. Okay, so siye ke ngoku 9 plus 4 kushiyeka bani, u-13 ne, noma ngu-13 plus u-7x plus 18x, so 2 simthathe simsepha ibe ngu-25 ne 25x, yabo. So ihlale kanje, so 13x must recap ne, sithe 10 minus 1 yangu-9, so 9 times 1 iba ngu-9, then 9 times 2x ibe ngu-18x, then sithi ke ngoku 9 plus 4 select terms as ibe ngu-13, then 7x plus 18x ibe ngu-25. Masiye kwesibini mhlawumbe uzayibona uba uthini ne, kuthiwe phaya kufunwa ubani, uT21 ne is equal to a, u-a first term plus u-n number of terms, then u-d i-common difference. So it's one of the future esibona ngayo intoni i-arithmetic sequence. Okay, so isento enye mos first term yethu ngubani phaya, ku-4 plus 7x ne, then plus then u-n wethu sifuna o-21, sifuna inani le-21 ukutsho, then lena u-d wethu besiyaba bengu-1 plus 2x, andithi 1 plus 2x, 1 plus 2x yayibona ne. Okay, then sehlele ngezantsi 4 plus 7x plus 7x, then 21 minus 1 20, so 1 times 20, so izoba ngubani, izoba ngu-20, then ibe ngu-20 times 2x, then ibe ngu-plus 40x. So ngoku siye ke ngoku sijonge uba sishiyeka nabani, so shiyeka no-24 plus 47x ne. So siyayibona mos, ake sime kulo mzekelo le vidiyo ingadibendi kakhulu, okanye masiqhube senze umzekelo wesithathu lo sithi ngu-e ne. U-e phaya ke ngoku sinikwe u-first term ongu-a, siyayibona laa nto, uye ekuqaleni uzikhuphele zonke iziyabe ndikuqele ngazo ndizozenza, then zaphinda zanikwa bani, u-T5 samxelelwa ngubani, ngu-18. So u-d asimazi, so funeka siqale sifumane bani, u-d, because sazibani u-a nabani no-t ntoni no-T18. So into elula ke apha sithi senza bani, unumber e, so ndifuna umamele careful. So siyamazi bani u-T5 uba ulingana no-18, so u-a sinaye, u-n sinaye because yaba ngubani, ngu-5 minus 1, into esingenayo apha ngu-d. So siyasubstitute into sizaziyo, u-T5 ngubani, ngu-18, u-a ngu-negative 2, andithi siyayibona mos, substitute into sizaziyo, u-T5 ngu-18, u-a ku-negative 2, then u-n siyamaba ngubani, ngu-5 uba sixelelwa ngu-T5 minus 1, then ngu-d lo sitheni simfunayo. Okay, so siwezi u-negative 2 wethu aye kwelaa cala, andixeweli ile nto i-sign, ule nto inani litshintsha i-sign, so lingu-negative lapha libe positive, so 18 plus 2 ibe ngubani, ibe ngu-20 ne. Siyayibona ufika wawela watshintsha i-sign yangu-addition. So apha u-5 minus 1 ngu-4, so sibe nabani, sibe no-40, sidivide ngo-4, sidivide ngo-4, then into eyenzekayo u-d wethu uzawuphela ngu-5, then kube lula ngoku u-d wethu ngu-5 siyayazi ngoku ilahlile, yibona izibonakalela,
So siyayazi u-D wethu ngubani? Ngu-5. U-A wethu ngubani? U-2, uyayibona? So ngoku sifuna bani? Bekuthiwe masifune u-T10, yabo? So u-A wethu siyamazi u-2, u-N wethu siyamazi u-10 minus 1, then u-D wethu u-5, okay? So ngoku ku-plus kule ndawo sesileqona lixesha ne siyayazi mos ne ihamba kanje, okay, then ayifuni into apha. Okay, so ngoku into enzekayo ucofa ilitha yakho kakuhle, u-2 plus u-10 times 5 u-50 andithi minus -1 times 5 u-5, then sibe no 45 minus 2 sibe no 43 u-T10 wethu ne. Then siye mhlawumbi sayibona ngoku siye ku-T21 ne. Siyayazi u-A wethu ngu-2 ne, then u-N wethu ngu-21 minus 1 sibe no 5. Ayikho into endiyiba lapha. Oh, ikhona ibambe ngale ndlela ebeyiyo uba apha sithi minus 5 because sithi -1 times -5 waphuma nento. Okay, masiyeke apha kule landelayo. Okay, so sino-2 plus u-20 minus 1 u-21 minus 1 u-20, 20 times 5 ngu-100 andithi. So sibe nabani? Sibe no-98. Okay, mayiphele kanjalo le video ne. I hope uyayibona le. Ndicela ubuze ke kwi-comment section below so that sizawuphendulana, then siphendule nto ungayiqondi uba ithini ne. Okay, cela futhi ke utsho uba urhalela le video ndizenze kwaziphi section ne, utsho uba mandi-improve ephi, mhlawumbi andicacisi ncam okanye ndithini, utsho uba mandithini. Okay, so sawusebenzisana ke so uze uphumelele nawe ne. Bye bye ke. I hope you enjoy the video.